والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Alhamdulillah. Nou kontign avek nou leson Kitab al-I'tisam, hadith nimero 34, raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في مرضه: مروا أبا بكر يصلي بالناس. Dan so dernie maladi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li'nn dir: "Ordonn Abu Bakr pou ki li fer imam pou bann dimoun." قلت: إن أبا بكر إذا قام في مقامك لم يسمع الناس من البكاء، فمر عمر فليصل للناس. Aisha dir: "Mwa, mo'nn dir, Abu Bakr, kan li debout dan ou plas, li pa pou kapav fer bann dimoun antann so lavwa, sitan li pou plere. Alor, ordonn Omar pou ki li, li fer imamat pou bann dimoun." فقال: مروا أبا بكر فليصل بالناس. Leprofet redir: "Ordonn Abu Bakr pou ki li, li fer imam pou bann dimoun." فقلت لحفصة: قولي إن أبا بكر إذا قام في مقامك لم يسمع الناس من البكاء، فمر عمر فليصل بالناس. Aisha, li vinn dir a Hafsa, li dir a Hafsa: "Dir Leprofet, Abu Bakr kan pou debout dan ou plas, li pa pou kapav fer bann dimoun antann so lavwa, sitan li pou plere, be ordonn Omar pou ki li, li fer imamat pou bann dimoun." ففعلت حفصة. Hafsa, li'nn fer seki Aisha finn demann li, li'nn al fer sa demann la avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, olie Abu Bakr, met Omar kom imam, met Omar kom imam. فقال رسول الله: إنكن لأنتن صواحب يوسف. Sertennman, zot kouma bann madam dan lepok de Youssouf alayhi salam, bann ki ti pe fer fitna. مروا أبا بكر فليصل للناس. Ordonn Abu Bakr pou ki li, li fer namaz, li, li fer imamat. فقالت حفصة لعائشة: ما كنت لأصيب منك خيرا. Alor Hafsa, li'nn dir a Aisha, li'nn fer enn travay pou Aisha, li'nn gagn repons negatif. Okontrer, li'nn gagn tit, koumadir, zot koumadir bann madam dan lepok Youssouf. Alor Hafsa, li'nn dir a Aisha: "Pena dibien ki mo'nn kapav gagne atraver twa. Pa'nn gagn dibien atraver twa." Dan lot riwaya, Aisha dir: فقلت: يا رسول الله، إن أبا بكر رجل رقيق، إذا قرأ القرآن لا يملك دمعة. Mo'nn dir: "Ya Rasoulallah, Abu Bakr, li enn dimoun ki li dou, li enn dimoun sansib. Sa, kan li pou lir Koran, li pa pou kapav anpes li plere. فلو أمرت غير أبي بكر, si selman ou ti met enn lot, enn dimoun ot ki Abu Bakr pou fer imam. والله ما بي إلا كراهية أن يتشاءم الناس بأول من يقوم من مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم." Aisha dir, ki'nn pous mwa pou fer sa demann la, serman lor Allah, nanye pa'nn pous mwa pou fer sa demann la, exsepte ki mo pa'nn kontan. Atansion, bann dimoun, zot, koumadir, gagn enn move, zot fer enn presaz, koumadir, zot agase avek le premie ki pou debout dan plas Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Anfet, sa hadith la, se enn hadith, me ena bann lezot riwaya, kot, koumadir, li kontigne, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fini fer Abu Bakr radiyallahu anhu fer imamat, Abu Bakr radiyallahu anhu finn fer imamat, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, a enn moman done, li'nn santi gete, li'nn santi leze, li'nn vini, li'nn asiz akote Abu Bakr radiyallahu anhu. Alor, isi dan hadith la, hadith la, li aret isi mem. Nou get enn tipe seki nou kapav dedwir depi sa hadith la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn imin ki ti pe arive malad. Donk, nou, Ahl Sunnah wal Jamaah, nou dir bizin krwar dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, par donn li so valer, me pa egzazere. Par donn li so valer, me pa egzazere. Selwi ki pou vinn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li enn imin sinp parey kouma tou dimoun, nou aksepte sa? Eski nou dir Leprofet, li ti enn dimoun sinp, parey kouma tou dimoun. Non, nou pa dir sa. Nou pa dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti enn dimoun sinp, parey kouma tou dimoun. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so transpirasion ti pe santi bon. Ou transpirasion santi bon ou? Non. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li pa enn dimoun sinp, parey kouma nou, vedir li napa dimoun? Eski li pa dimoun? Li dimoun. Alor, nou ena sertin ki zot egzazere dan, kouma dir, dan bes valer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa se legarman. Bann ki egzazere dan elev Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa se legarman. Alor nou, nou dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn imin. Li ti enn imin parey kouma tou imin, dan lesans ki li pran nesans, parey kouma tou dimoun, li manze, li bwar, li ti pe al twalet, e li malad, tousala, parey kouma tou dimoun, parey kouma tou dimoun, me antan ke le dernie mesaze, li finn et enn imin ki Allah inn swazir li, Allah inn fer bann faver lor li. Pa akoz sa, nou dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa enn imin, kontrerman a bann Brelwi Jamaat ki, dan lepase, aster nou bizin dir dan lepase, parski aster zot pa dir koumsa, dan lepase, zot ti pe dir, pa gagn drwa dir Leprofet imin. Bann moushrik ki dir Leprofet imin. Sa se langaz bann Brelwi Jamaat dan lepase. Aster zot dir, non, li enn imin, li enn imin, me selman, bann ki zot azoute, retire. Kouma sa langaz la inn sanze? Kouma langaz, bien bon, hein? Kouma langaz Brelwi Jamaat inn sanze? Frotman avek Ahbash, frotman avek Ahbash. Deziem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti enn imin, linn mor. Eski nou dir Leprofet inn mor? Lontan, bann la dir, la hawla wa la quwwata illa billah. To dir Leprofet mor, gagn drwa sa dir Leprofet mor? Pa ti gagn drwa dir. Pa ti gagn drwa dir. Dan ayat Koran, dan hadith, le verb ki'nn servi kan inn fer mansion Leprofet inn mor, ki verb? Mata. Sa verb la, kan ena pou servi pou ninport ki mizilman ki kafir, ki verb nou servi? Samem oubien lot verb? Samem. Mem pou enn zanimo dan lalang arab, kan nou dir enn mor, ki nou dir? Mata. Alor, Leprofet inn mor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn mor. Se enn realite. Bann sahaba, zot pa'nn anter Leprofet vivan dan kabar, sinon, bann sahaba pou et konsidere kom ki bann pli gran kriminel. Bann pli gran kriminel, to anter to profet ankor vivan, inposib. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn mor, linn kit lavi dunya, linn al dan lemond de barzakh. Dan lemond de barzakh, li vivan. Sa nou pena diskision, nou pena diskision lor la. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam linn mor, e nou dir Leprofet inn mor. Pena pou, wi, kouma dir dan lalang kreol ki'nn domine par Ourdou, nou dir, inn fer wafat. Inn fer wafat. Samem sa mo. Leprofet inn fer wafat. Apre, ena, zot dir, Leprofet inn intekal, intekal. E sa, kouma dir, kan nou get dan langaz kreol, mo'nn trouv li, ena dimoun kan enn kikenn, par exanp, so papa inn mor, li pa dir to papa inn mor, li dir to papa inn intekal. To papa inn intekal. Alor, dan sa lang la, kouma dir, nou pe dir, enn respe, oubien pou papa, non, pa respe rantre ladan, pa rantre. To papa inn intekal, me to papa inn mor. Li parey, li parey. Hein? Non, pou bann la, li pa parey, hein. Wi, pou bann la, sa pou zot, kouma dir, pe mank enn respe. Pe mank enn respe kan pe dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn mor, alor zot dir non, pa dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn mor, Leprofet inn intekal. Leprofet inn intekal, me sa mo intekal la, fer atansion. Intekal, ki vedir dan lang Ourdou mem, oubien Arab, intaqala yantaqilu. Inn deplase. Kouma dir, li ti la, li la. Kouma dir, li ankor vivan, li zis deplase. Li zis deplase. Non, li pa koumsa. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn mor. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lamor, li finn presede par enn maladi ki ti afebli li, a tel pwin ki li ti nepli kapav al fer salat an jamaat. Alor, kouma nou kone, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, antan ki enn imin, ti Ti pe malad, ti pe gagn lafiev. Enn fwa, enn sahaba ki dir, "O Profet, sa kalite lafiev la, sa kalite lafiev la," ki Leprofet ti reponn? Ki Leprofet ti reponn? Savedir, kan inn tous Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan inn trouv Leprofet so lekor so, pe dan asidifikasion la, sa kalite lafiev la, ler Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, nou bann profet, kouma nou rekonpans li, li double, koumsamem nou soufrans li double, nou soufrans li double. Donk Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn malad, avan li kit sa dunya la, li'nn malad, li'nn soufer, li'nn pas par sakratul mawt, tou sa se haq ki pena sorti ladan. Fatima, nou kone, inn fer bann explikasion la. Fatima radiyallahu anha, li pe vinn zwenn, li pe vinn get so papa, dan sa bann dernie moman la, li pe plere. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir a Fatima, li dir, seki pe vinn zwenn to papa, pena sape ladan. Pena sape ladan, pena personn ki'nn esape, pena personn ki pou esape, nou tou nou pou pas par sa. Ki Allah Taala li fasilit nou. Donk, Leprofet, li'nn malad, li'nn malad, li'nn afebli, li pa'nn kapav al fer salat dan masjid. E kan pe dir pa'nn kapav al fer namaz dan masjid, masjid la kote? Hein? Masjid la lamem. Ouver laport, li lamem. Ouver laport, li lamem. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so lakaz Aisha, so bann madam, zot bann lakaz. E ti koste, ti kole avek masjid Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, get kantite Leprofet inn soufer, li malad, ki kouma dir, masjid la, ouver laport, rant dan masjid, li pa'nn kapav vinn fer namaz dan masjid. Leprofet finn travers so bann dernie zour dan lakaz de Aisha. Sa hadith la li koni, Leprofet ti pe demande kot mo pou ete, kot mo pou ete demin, kot mo pou ete demin. E li'nn demann permision a so bann madam, les mwa travers mo bann dernie zour kot sa, kot Aisha. Bann la inn permet li, li'nn res kot Aisha e li'nn mor kot Aisha mem, zour ki li ti sipoze kot Aisha, dan, kouma dir, dan godi Aisha radiyallahu anha. Tousala montre nou valer de Aisha radiyallahu anha, Allah inn onor li. Allah finn onor li ki Leprofet so bann dernie zour pe travers dan so lasam, dan so lebra, e kouma Aisha dir, mo saliv ti dan so saliv, kan Leprofet, li, so bann dernie moman, Aisha so frer inn rantre, Abdurrahman ti pe servi enn miswak. Leprofet, kan li'nn get Abdurrahman, Aisha, li'nn trouv dan sa gete la ki, kouma dir, Leprofet anvi fer siwak. Li'nn pran sa siwak la, Aisha dir, mo'nn kraz li pou fer li vinn mou. Parski Leprofet, kouma dir, li feb, pou li vinn mou. Lerla Aisha inn kraz sa siwak la, inn gagn saliv de Aisha ladan, li'nn donn sa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, Aisha fier ki kan Leprofet pe kit sa dunya la, kouma dir, dan so labous, ti ena mo saliv. Alor, tou sa montre nou valer de Aisha, e anmemtan, sa montre nou, gete, legarman de bann Shia, bann Rafida, ki zot konsider Aisha kom enn move madam. Lamaladi enn koz pou pa al fer salat an jamaat dan masjid. Kontan, pa kontan? Hein? Pena pou kontan ladan, me nou pa kontan ki nou malad. Dimoun li pa pou kontan ki li malad. Me maladi enn koz. Maladi, li enn koz pou napa al fer salat dan masjid. Ou kapav fer ou namaz dan lakaz. Ou kapav fer ou namaz dan lakaz. Sa pe montre nou ki dan Lislam, nou ena, inn fer mansion de bann koz. Si enn dimoun li malad, oubien enn dimoun li pe okip enn dimoun ki bien malad, oubien lapli. Alor, ena bann koz ki'nn fer mansion dapre hadith, sa se bann koz pa neseser pou al fer namaz an jamaat dan masjid. E alor, par sa nou konpran ki kan pena sa bann koz la, ki bizin fer? Bizin vinn fer namaz dan masjid, bizin vinn fer nou salat dan masjid. Nou pa kapav ena masjid dan nou landrwa. Imazinn ou ena dimoun dan landrwa, pena masjid, oubien konbien li bizin roule pou ale pou li gagn masjid. Nou, dan nou landrwa, ena masjid, nou pa fer salat dan masjid, ena kiksoz ki inakseptab, li inakseptab. Alor, li inportan, e masjid se ki ete lakaz Allah. Masjid se lakaz Allah. Me ki relasion nou ena avek Allah kan nou pena enn relasion avek lakaz Allah? Alor, si mo ena lestim pou Allah, mo kontan Allah, mo pou ena enn latasman avek kiete? Lakaz Allah. Si mo trouv pena enn latasman avek lakaz Allah, be sa enn indikasion, be reget to relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa, nou dir li, on va dir, avek enn sertenn dirte, kouma Leprofet finn enn dir lor la, dan salat pa badine, salat pa badine. Enn dimoun, kouma labitie dir, enn dimoun li kapav ena mankman, enn zenes ena mankman, sipa portab, enn lot ena lot mankman, sipa Facebook. Mankman, febles, pa gagn drwa, pese, pa gagn drwa. Me selman insan, li ena enn febles. Me selman, pa fer namaz dan masjid, sa ki febles sannla? Sa ki mankman sannla? Sannla li inakseptab. Alor, nou fer enn rapel pou nou tou bann frer, bann frer. Alor, fer nou namaz dan masjid, fer nou salat dan masjid. Get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, li, ziska dernie ler, li finn fer so salat dan masjid, eksepte kan li nepli kapav. Kan enn imam pe kone ki li pa pou kapav al fer imama, li met enn kikenn pou ranplas li. Li met enn kikenn pou ranplas li. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe trouve li pa pou kapav al fer imamat, ki li dir, met Abu Bakr, e met enn reprezantan, vedir enn ranplasan, vedir salat, enn kiksoz inportan dan lakominote, enn gran kiksoz pou bann mizilman. Sa pos imam la, li enn gran pos, e nou pa kapav, kouma dir, kit sa koumsa. Nou pa kapav kit sa koumsa. Alor, enn imam, kan li pou absan, oubien li pa bien, oubien isi ou laba, li met enn dimoun pou ranplas li. Leprofet ti malad, me malgre sa, li pe gagn traka salat an jamaat ki pe akonpli dan masjid, li dan so soufrans la, li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dan so soufrans, li pe gagn traka kiete? Salat an jamaat dan masjid, kouma li pe demande, salat, eski bann dimoun finn fer salat, koumansman so maladi. Mem zafer Omar radiyallahu anhu, kan li finn et pwanyarde, ki li pe demande? Li pe demann konsernan salat. Donk, Leprofet dan so soufrans, li dan so malad, li pe demande salat an jamaat dan masjid. Eski pe fer, eski Abu Bakr, li al debout imam, li met Abu Bakr, li pe gagn traka, kouma dir, kouma sa salat la pou ete? Alor, sa prouve a ki pwin Leprofet ti pe gagn traka de so ummat e a ki pwin salat an jamaat inportan. A ki pwin salat an jamaat inportan. Alor, enn dimoun ki li konpran sa, li pa pou kapav, li pou trouv sa lour rat enn salat an jamaat dan masjid. Me selwi ki li fini gagn sa labitid rat salat an jamaat la, alor pou li, kwa pou bann rezon banal, li pou fer namaz dan lakaz, li pou fer salat dan lakaz. Sa se enn semin de legarman, enn semin de legarman. Nou konn hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki pandan 40 zour, kiete? Pandan 40 zour, li fer salat san rat takbiratul ihram, Allah Taala, kouma dir, liber li de de kiksoz, lipokrizi e dife lanfer. Eski kapav fer sa, pa kapav fer? 40 zour, fer salat san rat takbir. Posib, pa posib? Posib. Li pa enn kiksoz, kouma dir, inposib, difisil. Ena dimoun, li fer boukou plis ki sa. Plis ki 40 zour. Enn 40 zour, de 40 zour, trwa 40 zour. Dan lepok bann salaf, kouma nou deza dir, ena dir, mo'nn rat takbir zour mo mama ti mor. Zour mo mama ti mor. Sa zour la, li'nn rat enn takbir. Apar sa, li pa'nn rat takbir. Ena sertin dir, e ninport kan muazzin pe donn azan, kiete? Mo deza dan masjid. Mo deza dan masjid. Donk, inportan, inportan, parski sa, li vinn kouma enn maladi. Li vinn kouma enn maladi, kouma? Tou kout kan imam fer salam aleykoum wa rahmatullah, salam aleykoum wa rahmatullah, li enn bandi. Tou kout limem. E pa kapav tou kout tomem. Eski ena dan Lislam seki nou apel ahkam al-masbouq? Ahkam al-masbouq, ki vedir regleman selwi ki vinn salat an retar, inn rat enn rakat, de rakat, trwa rakat. Ena bann regleman, wi, ena. Ena, vedir, Lislam, Allah kone kiksoz la, li exis. Ena so bann lansegnman, me selman pa kapav tou kout limem. Ala enn problem. Sa la enn problem. Pa kapav toukout limem. Kapav toukout limem, la li enn problem. Enn dimoun, linn arive, so somey pa'nn kase, linn arive, linn bloke, linn arive, sa la linn al twalet. Li posib, enn dimoun pe leve pou vinn swalat, zis dan sa ler la, linn gagn twalet, linn tarde. Arive bann kiksoz kouma, oubien ena tro boukou kiksoz ki kapav arive, enn dimoun li vinn swalat an retar, enn kout koumsa, me si toukout limem, la ena enn problem ar ou la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ena bann dimoun, zot res retarde, on va dir, zot res par deryer dan saf ziska ki zour Qiyama, zot pou res gete. Zot pou res par deryer. Zot pou res par deryer. Ena bann dimoun, zot res par deryer dan saf, zot, se pa kouma zot fer, zot arive fer swalat dan dernie saf. Leprofet pe dir, ena bann dimoun, zot res dan dernie saf. Zot res dan dernie saf, toukout dan dernie saf, ziska ki zour Qiyama, zot res par deryer mem. Alor, li inportan ki enn dimoun li koriz sa, anverite, bann frer. Swalat kan nou pe fer, par exanp, Esha. Mo vinn dan ler, oubien mo vinn an retar enn tipe. Komie rakat mo bizin fer? Komie rakat mo bizin fer? Kat, mo bizin fer kat rakat. Be mo fer li an jamaat, mo gagn li an jamaat o konple, li pa pli bon, li pa zoli? E get sa kiksoz la ankor. Enn kado ki Allah Rabbul Alamin li donn nou, nou konn hadith la, me enn rapel li inportan. Leprofet dir, selwi ki fer Esha an jamaat, li gagn rekonpans koumsi ki ete lamwatie lanwit. Li fer Fajar an jamaat, li gagn rekonpans deziem lamwatie lanwit. Kan li fer Esha e Fajar an jamaat, li gagn rekonpans ki ete enn nwit ibadet. E gagn drwa rat sa la. Enn dimoun ki, kouma dir, li pe kone so bann aksion pou peze dan tribinal Allah, li rat sa. E fode enn dimoun ena enn problem ar li, ena enn problem avek li, pou ki, kouma dir, li rat swalat an jamaat, ki li Esha, ki li Fajar. Alor, enn rapel, enn rapel. E kifer li inportan sa rapel la? Parski nou ena de kalite salafi. Komie kalite salafi nou ena? Komie? De, enn. Koze de. Hein? Komie kalite salafi nou ena? Enn sel. Ena de kalite salafi. Enn salafi online, enn salafi dan masjid. Ena bann salafi online, kan ou get zot comment, kan ou get zot lot, kan ou get zot lot, ou kapav krwar sahaba tou. Ou kapav krwar salaf, pa salafi, salaf. Ou kapav krwar salaf. Selman, dan so landrwa, dan masjid, pa trouv li. Li zis salafi ki ete, salafi online. Sa bann salafi online la, se bann degoutan. Ki ete sa? Zot degoutan. Zot degoutan. Enn sinp mizilman, si ena sa bann kalite erer la dan li, konsernan salat, li degoutan, pe twa ki pe dir to enn salafi, to rat, to absan dan masjid, pa trouv twa dan masjid, me to pli degoutan ankor. To pli degoutan ankor, ki Allah Taala li ed nou. Allah Taala li ed nou. Anverite, kouma bann oulama dir, ibadat, nou pa'nn ariv sa degre la, me enn dimoun kan fer ibadat, li gagn plezir dan fer ibadat. Enn plezir dan fer ibadat, se pa, kouma dir, kan nou pe fer ibadat, kouma dir, enn fardo, nou pe bizin vinn fer salat, non. Enn plezir, e sirtou kan nou fer salat an jamaat, parmi bann lobzektif salat an jamaat, parmi, li pa le sel, parmi bann lobzektif salat an jamaat, se, kouma dir, mo get ou figir, ou get mo figir, nou viv, kouma dir, avek enn kontantman, enn sourir, enn sourir, nou viv, kouma dir, nou pa res avek nou bann problem dan nou, lor, nou sarye nou problem dan nou latet. E sa, nou deza explike, nou fer enn khoutba lor la, mo krwar. Benefis salat. Apar seki mansione dan Koran ek Hadith, benefis salat, nou ena ponktialite, nou ena disiplinn. Tou sa, li rant dan salat, parski kan dimoun fer so sink fwa salat, li pou enn dimoun ki li napa pou pran bann problem, li asiz avek, met sa lor so latet, li pou sarye. Kifer? Parski mem ki li pe fer, ki li pa pe fer, kouma li vinn Zohar, sa konsidere kom ki ete enn brek. Li retourn dan so travay, sipa ki ete problem, presion, lot, lot, oubien dan so lakaz, so madam pe manz so lavi. Par exanp, ena, pena? Ena. Ena, pena? Ena. Ena bann misie osi, bann, zot manz plis ki lavi. Sa osi ena, bann move, ki Allah Taala li protez nou. Alor, kan enn dimoun li dan sa sitiasion la, li vinn as-sahw, enn break. Donk, sak salat, an verite, ki ete sa pou nou? Enn break. Enn break ki nou an bezwin de sa. Alor, enn rapel pou nou tou, bann frer, fer nou salat dan masjid, fer nou salat dan masjid. Pa vinn bann dimoun ki gagn labitid fer namaz dan lakaz, li enn move labitid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dezign Abu Bakr kom so ranplasan pou fer imam dan salat, sa prouve ki Abu Bakr sete limem lemeyer parmi le konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe met enn ranplasan, li swazir Abu Bakr. Kifer Leprofet inn swazir Abu Bakr? Kifer Leprofet inn swazir Abu Bakr? Parski Abu Bakr radiyallahu anhu, li lemeyer. Leprofet finn insiste pou ki Abu Bakr mem ranplas li pou fer imam dan salat. Sa prouv siperiorite de Abu Bakr lor lezot bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam. E kan Leprofet pe insiste, pe insiste Abu Bakr mem dan enn demann ki pe demann ninport kisannla olie de Abu Bakr oubien enn top olie de Abu Bakr. Hein? Enn kisannla? Omar. Pa pe dir tir, pa met Abu Bakr, met sipa, pa met sahaba, ena, tou sahaba pa mem grad. Enn kouma fek aksepte Lislam, pa pe dir sa la. Pe dir pa met Abu Bakr, met Omar. Omar la kisannla? Omar la, li nimero 2 dan Lislam, Leprofet inn dakor? Leprofet pa'nn dakor. Leprofet pa'nn dakor. Inn insiste Abu Bakr, Abu Bakr. Alor sa montre nou ki ete siperiorite de Abu Bakr radiyallahu anhu. E enn evennman ki prouv siperiorite de Abu Bakr radiyallahu anhu lor Omar, kan? Enn evennman. Hein? Wi, tou zot repons bon. Tou zot repons bon. Mwa, mo kestion pa bon. Mwa, mo kestion pa bon. Mwa, mo kestion pa bon. Enn evennman ki prouv siperiorite de Abu Bakr lor Omar, se apre lamor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr, Omar ki dir? Omar ki dir? Omar dir, selwi ki dir Leprofet inn mor, mo koup so likou. Leprofet pa'nn mor. Omar, Abu Bakr radiyallahu anhu ki dir? Hein? Selwi ki ti pe ador Muhammad, apre Muhammad inn mor. Wi. Selwi ki ti pe ador Allah, Allah selwi ki pa mor. Bon la, korek. Setadir, Abu Bakr pa ti la, li. Abu Bakr, li pa ti la kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe kit sa dunya la. Pe kit sa dunya la, li mor. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe kit sa dunya la, Abu Bakr pa ti la. Li ti ase distans. Li'nn gagn nouvel, li'nn vini. Isi, Abu Omar radiyallahu anhu, li'nn vini dir li, li dan masjid, dimoun otour li, Leprofet pa'nn mor. Abu Bakr inn rant dan lakaz, kot Aisha, li'nn sorti, li'nn pran laparol, ki'nn arive? Tou dimoun inn kit Omar, inn vinn otour Abu Bakr. Tou dimoun inn kit Omar, inn vinn kot Abu Bakr. Lerla Abu Bakr radiyallahu anhu dir, selwi ki ti pe ador Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn mor, selwi ki ti pe ador Allah, Allah li vivan, li napa pou mor. Donk, sa se enn bann evennman montre nou, kouma dir, Abu Bakr radiyallahu anhu ti ena lor li. Ti ena lor li. Alor, li ti enn karakter. Abu Bakr, li ti enn karakter, de karakter diferan, me siperiorite de Abu Bakr radiyallahu anhu, li konfirme lor Omar radiyallahu anhu. Kan Leprofet finn dezign Abu Bakr kom so ranplasan pou fer imam dan salat, sa prouve ki touletan, selwi ki konsidere meyer parmi nou, se li ki pli merit pou fer imam, mem si ena enn lot ki pli konn Koran ki li. Alor, dan sa evennman la, nou ena enn masala, kisannla pli merit fer imam? Enn hafiz oubien enn salafi? Kisannla pli merit fer imam? Enn hafiz, dan nou masjid, nou koz dan nou masjid. Kisannla ki nou met fer imam? Nou ena enn ranplasan. Kisannla ki nou met imam? Enn hafiz oubien enn salafi? Enn salafi. Enn salafi, nou donn li fer imam. Nou swet ki nou, parmi nou bann salafi, nou ena hafiz, pa aster, akoz mo salafi, mo pa vinn hafiz Koran, non. Alor, sa se enn masala. Eski nou donn lemeyer? Lemeyer, kouma nou dir, se exteryerman, dan leker nou pa pou kone nou. Dan leker, nou napa pou kone kisannla ki meyer, kisannla ki pa meyer. Nou dir, kan nou pe dir meyer parmi nou, se ki ete exteryerman. Dimoun li fer so sink fwa salat, li dan leson, li koni pou so stand lor as-salafiyya, li pa pou al met lipie dan trwa kat bato, oubien li pe share bann lezot, zot bann program lor Facebook, lor bann zafer koumsa. Non, li koni pou so stand ferm. Alor sa dimoun la, inshallah, li parmi lemeyer. Alor nou, nou ve dir nou donn li pou fer, nou donn li pou fer imamat, nou donn li pou fer imamat. Alor kifer sa? Parski sa kapav vinn enn fitna. Kan enn dimoun, oubien enn zenn, oubien kit enn zenn, plito enn papa, li'nn kontan, li'nn fer so zanfan vinn hafiz, zoli pa zoli, korek. Fer kone mwa, mo imam dan masjid la. Sannla so garson, li vinn hafiz. Kisannla imam aster? Hein? Kisannla imam aster? Kisannla imam? Bann vinn sorti, hafiz pa imam aster. Li pa koumsa. Li pa koumsa. Enn imam, li enn imam. Enn imam, li enn imam dan masjid. Nou bien kontan ou garson vinn hafiz. Me si, kouma dir, sak enn garson ki vinn hafiz, ve dir mo perdi mo poz. E finalman, mo dir, personn pa bizin vinn hafiz, mo sel, mwa pou prodwir hafiz. E si nou pran apre, nou met sa dan lepok, pa sa lepok sahaba, aktielman dan Larabi. Me si dan enn masjid, kouma gagn enn zenes li vinn hafiz, li fini vinn imam, ki arive? Be, toulezour pou ena sanzman imam. Toulezour pou ena sanzman imam. Donk, nou ankouraz bann zenn vinn fer hafiz. Selwi ki kontan pou fer imamat, fer dwa avek Allah, o Allah, fer mwa fer imamat, Allah pou ouver enn semin, Allah pou ouver enn semin. Me pa aswafe pou fer imam, pa aswafe pou fer imam, kouma dir, rod fer imam, non. Fer, ou enn mizilman, pratik ou din, fer avek, mo gagn drwa kontan, mo gagn drwa kontan fer imamat, mo gagn drwa kontan fer imamat. Alor, me pa, kouma dir, mo enn hafiz, mwa ki bizin fer imam, li pa zoli, parski nou ena enn lager akida an premie dan sa pei la. Nou ena enn lager akida, nou pa kapav, nou ena enn masjid pou nou, tou masjid li koumsa. Sak masjid ou met so imam. Enn lot masjid ou met nou imam, li nou met der. Okontrer, si nou kone, li koumans pran leson kot nou, gare. Zot pou tay so kart, enn sel tay. To pa pou kapav fer imam kot nou. Ki, li pa hafiz? Li hafiz, li pa ti pe lir bien, li ti pe lir bien, me kifer li al fer imam? Zis parski li enn salafi. Pa poz bann kestion ki sa ti gagn. Ou konpran? Doktor ti gagn kestion, bann imam, se pa salafi, se pa gete, e ti a manze salafi. E li kontan la, pou ti a manze salafi. Donk, li enn zafer, kouma dir, mo pa move la. To osi to parey, nou tou parey. To ena to masjid, to ena to akida, to imam, mo ena mo masjid, mo akida, mo imam. Ena pou lager ladan la? Pena nanye pou lager. Li sipoze koumsa. Alor, Leprofet kan pe met Abu Bakr, kifer Abu Bakr, kouma bann ulama dir, ena sertin parmi bann sahaba ki zot pli, zot krwar zot ena konesans Koran, zot ti pli qari ki kisannla? Ki Abu Bakr radiyallahu anhu. Me Leprofet pa'nn met, se pa Ubay ibn Ka'b, oubien Abdullah ibn Mas'ud, bann ki koni pou zot konesans Koran. Leprofet pa'nn met sa bann, li met Abu Bakr, lemeyer parmi bann la. Donk, nou osi, dan nou bann masjid, nou bizin viz sa kiksoz la, san ki sa vinn enn fitna antre nou. Anmemtan, tan kapav, nou pa fer bann kiksoz vinn bann problem. An pasan, li bon kone, nou ena de kiksoz. Dan politik islamik osi, li koumsa, e pou imamat osi, li koumsa. Dan politik islamik, vedir kan nou ena met enn khalifa, kisannla ki nou mete? Lemeyer parmi nou. Kisannla ki nou met kom khalifa? Meyer. Eski nou gagn drwa met enn ki, enn pe ninport, ninport, nou gagn drwa met li kom sef de bann mizilman? Non, nou pa gagn drwa. Nou pa gagn drwa. Kan nou pe met enn khalifa, li bizin lemeyer parmi nou. Sa se kan nou pe mete. Kan nou pa'nn mete, Deza ena enn ki, kouma dir, li enn ninport, le sef de bann mizilman, oubien lerwa la, li enn ninport, oubien prins la, li enn ninport, ki nou fer? Nou aksepte. Nou aksepte. Nou pa met li. Nou pa gagn drwa met li. Me li la, nou aksepte. Nou pa fer sa vinn enn rezon pou revolte. Parey koumsa, nou pe swazir kisannla ki pou imam dan nou masjid. Nou swazir kisannla? Nou swazir seki nou pe trouv meyer, korek? Nou enn mousalli isi, bann la inn swazir, sipa ki ete, Al-Huda wa Nour, linn swazir, linn met enn tel kom imam, e nou pa pe trouv li bon. Nou gagn drwa dir, fer enn demann avek Al-Huda wa Nour, gagn drwa, pa gagn drwa? Me sa imam ki zot mete la, nou pa pe trouv satisfe, nou pa kont, li pa korek. Al-Huda wa Nour, linn pran ou reket, ou demann, linn met sa dan bin, linn met sa enn dimoun la. Ou pe trouv sa dimoun la, li pa merit fer imam. Ki arive? Ki ou fer? Hein? Ou kas jamaat pou ale, oubien ou res lamem? Ou res lamem. Ena diferans ant nou pe met enn imam e kan deza ena enn imam. Kan nou pe met enn imam, nou met seki meyer. Nou pa gagn drwa met enn lot apar selwi ki meyer. Kan deza ena enn imam, li enn ki meyer oubien li enn fasik, nou pa gagn drwa kas jamaat akoz sa. Nou gagn drwa konseye. Konsey limem, ou kone ena imam, Covid inn fini tou, li ankor met mas. Ena imam, Covid inn fini tou, li met mas, ki fer? Li met mas pou pran kasiet, li pa met so labarb, tousala. Li met so mas pou ki dimoun pa trouv ki li pe fer zoli garson. Nou pa kapav imam anmemtan zoli garson anmemtan. Swa to imam, swa to zoli garson. Ena dimoun rod fer imam e anmemtan zoli garson, ou tay koriz labarb, ou pe raz raze, sipa ki ete. Alor sa, li pa korek. Kan nou pe konpran ki selwi ki konsidere kom meyer parmi nou, se li ki pli merit fer imam, nou konpran par sa ki enn bidati, li pa merit fer imamat, e alor nou bizin evit fer salat par deryer enn bidati. Namaz par deryer bidati, nou pa fer. Nou pa fer salat par deryer enn bidati, exsepte si nou pena swa, li pe vinn difisil dan sa bann sitiasion la. Me, kouma dir, mwa enn mousalli dan imam ki enn bidati, sa la non. Mo'nn arive, mo'nn bizin fer namaz, mo'nn gagn retar isi, oubien mo dan lot landrwa, mo'nn rantre, mo'nn fer namaz, e ninport kisannla, enn masjid sa va, mizilman sa, mo'nn fer namaz, mo'nn sorti, sa pa enn problem. Me ou dan ou landrwa, ou fer namaz dan masjid ki pli pre avek ou, mem ki imam la enn bidati, pou ki ou pa mars enn tigit pou al fer salat dan masjid ki lor sounna, sa li enn problem. E personn parmi nou napa fer sa konsans lor dunia. Personn parmi nou pa fer sa konsans lor dunia. Par exanp, fer kouma dir mo vwazin, li enn profeser maths. Li pe dir, 1 plus 1 is equal to, sipa 11. Sa so maths sa. Mo vwazin, korek? Ena enn lot, pa vwazin, nanye, lot landrwa. Li pe dir, 1 plus 1 is equal to 2. Kot mo pou avoy mo zanfan pou pran leson maths? Vwazin? Pa zis mwa pou avoy li, mo pou dir, pa gagn drwa avoy kot sa boug la, fou sa, sa apel sa maths sa. Me ki pli grav la, 1 plis 1 est égal à 11, sa pli grav, oubien bida ki dimoun fer? Bida ki dimoun fer. Me twa fer namaz enn bidati. Alor, bann frer, nou pozision li koni, li. Nou pozision li koni, ki nou dir, namaz enn bidati li konte, parski sa bidati la, li enn mizilman. Par exanp, mo bizin al fer enn travay, parti Lari Defoz, oubien enn ler laba, mo fer salat laba. Mo fer namaz, pa akoz sa ki mo dir mo pa pou fer salat. Si toutfwa, mo pena, mo laba, mo pa pe kapav al ot, plis ki sa. Me enn dimoun, dan so landrwa, li pe kapav al dan masjid ki lor sounna, li fer namaz dan masjid ki devan so laport, oubien kot so bann, li pou zwenn pli boukou so bann kamarad, li fer namaz laba mem, san ki li pe kone sa dimoun la ena bann bida dan li, sa li enn problem, Pou nou dounia, nou napa aksepte sa, me kouma nou aksepte sa pou nou din? Kan Leprofet finn dezign Abu Bakr kom so ranplasan pou fer imamat dan salat, sa ti enn indikasion de so par ki se limem, Abu Bakr mem, ki bizin vinn so sikseser pou gouvern Leta Islamik. Alor, nou ena enn masala, eski Leprofet ti fini dir ki sannla pou vinn khalifa apre li oubien non? Non, pa ti dir. Eski Leprofet ti dir? Non, pa ti dir. Me li donn bann indikasion. Li donn bann indikasion. Kan enn parmi bann responsabilite di sef de bann mizilman, se ki li fer imamat dan salat pou bann dimoun. Le sef de bann mizilman, lerwa, ki so travay? Lerwa, ki so travay? Parmi so bann travay, gete. Se li ki bizin fer imam. Se li ki bizin fer imam. Alor, vedir Abu Bakr, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn met li kom imam salat, enn indikasion, limem khalifa. Me khalifa la, limem fer salat. Khalifa la, limem ki fer salat. Alor nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Rabbul Alamin, li donn nou bann sef mizilman ki zot alaoter pou fer imam. Ki zot vinn bann sef mizilman, ki zot napa gagn onte pou al fer imam. Parfwa, li kapav enn sef mizilman, li mem li pe trouve li pou gagn onte pou al fer imam. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah redres sitiasion de bann mizilman, afin ki nou gagn bann lerwa, bann prins, ki zot pa pou gagn onte pou al fer imamat, e ki sa se zot responsabilite. E si zot pa pe al fer li, zot pe met bann bon dimoun, alhamdulillah. Olie zot met bann bidati, par exanp, bann dimoun ki egare pou fer khoutba Eid, sipa khoutba Bakrid, bann kiksoz parey, sa se bann, ki Allah Taala li protez nou kont sa bann kalite deviasion. Kan Aisha finn esey konvink Leprofet pou met enn kikenn ot ki Abu Bakr kom so ranplasan, sa prouve ki bann sahaba ti pe fer diferans ant seki Leprofet propoze de so par e seki li ansegne antan ke le mesaze d'Allah. Leprofet inn dir enn kiksoz, mo gagn drwa dir lekontrer. Met Abu Bakr kom imam. Dir Abu Bakr, ranplas mwa. Mo gagn drwa dir lekontrer. Mo gagn drwa dir lekontrer. Pe Aisha ki pe fer la. Vedir, ena de kiksoz. Enn, kan pe trouve se enn lalwa, nou pa gagn drwa dir lekontrer. Me si sa sahabi la, li pe trouv se zis enn demann de lapar di Profet sallallahu alayhi wa sallam, desizion de so par, bann sahaba, zot ti pe gagn kouraz pou dir Leprofet, me non, nou fer li dan fason la. Nou fer li dan lot fason, kouma nou ti explike pou zistwar de kisannla, Barira, ti dir, ti rakont li an vites isi? Ti dir pa ti dir? Pa ti dir? Barira, li ti enn madam nwar ki li ti esklav, li gagn so liberte, so misie extra kontan li, e so misie, kouma apele, pe plore, Barira pa kit mwa, Barira pa kit mwa. Leprofet pe dir, get Barira, get so misie kouma kontan Barira, ek Barira kouma pa pe kontan so misie. Leprofet inn al koz ek Barira, be get to misie kouma pe plore, retourn ar li. Barira ki dir? Barira ki dir, o Profet, enn lord sa, oubien zis enn propozision de ou par? Leprofet dir, non, enn propozision. Li dir, mo pa interese ar sa boug la, mwa. Mo pa interese avek sa boug la. Vedir, bann sahaba ti fer diferans ant ki ete enn lord ek enn propozision. Si Leprofet pe donn enn lord, si Profet dir a Barira, non, pe donn enn lord, ki Barira ti fer? Korek, mo pa kontan li, mo pres ar li. Kouma Leprofet, kouma dir Leprofet, lord, propozision, non, mo pe propoze, mo pa interese avek sa boug la, mwa. Donk, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, antan ki enn imin, li ti pe koze, antan ki enn profet, li ti pe koze. Kan pe trouve Leprofet pe koz antan ki enn mesaze d'Allah, la ou pa gagn drwa dir lekontrer. Ou pa gagn drwa dir lekontrer. E efektivman, seki finn arive, Aisha radiyallahu anha, linn fer enn erer dan serten sans, kan li pe repet sa kiksoz la, Leprofet pa'nn kontan. Leprofet pa'nn kontan. Li permisib vinn avek bann propozision anver le sef de bann mizilman e esey konvink li lor la. Aisha finn esey konvink Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam enn kiksoz. Li vre ki dan sa ka la, li pe fer erer. Me an gro, nou trouv ki Aisha pe permet li vinn avek enn propozision ver Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ot ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ninport kisannla li ete kom enn sef de bann mizilman, li enn alim, mem ki li ete, donk, li vinn avek bann propozision anver li, nou esey konvink li lor la. Kan Aisha finn propoz met Omar kom imam olie de Abu Bakr, sa prouv ki Omar ti koni kom le meyer parmi le konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam apre Abu Bakr. Aisha dir met Omar. Li pa dir ninport kisannla, li dir met kisannla. Met Omar, vedir Omar la osi ti koni kom enn meyer mizilman. Omar radiyallahu anhu, li ti koni kom enn meyer mizilman. Abu Bakr ti enn personn boukou sansib. Omar pa ti osi sansib kouma Abu Bakr. Nou pa dir ki Omar pa ti sansib. Nou ena bann athar kot Omar radiyallahu anhu pe fer salat, li pe plere. Alor, vedir li enn kestion ki ete, Abu Bakr ti boukou sansib, Omar ti mwin sansib. Pa kouma dir Omar ti enn dimoun dir, non. Li ti sansib, me mwin sansib. Ena sertin dimoun ki de natir zot sansib e alor zot gagn plere pli vit ki lezot. Bazan lor la, nou konpran ki fodre pa nou prese pou dout dan sinserite de selwi ki ena labitid plere. Alor, ena dimoun kan li fer kozri, li plere. Ena dimoun kan li fer khoutba, li plere. Ena dimoun kan li fer imamat, li plere. Ena de posibilite, enn, li sinser, li pa kapav anpes limem plere. Li enn tipe kouma Abu Bakr radiyallahu anhu, si nou ena bann dimoun koumsa, alhamdulillah. E ena bann dimoun ki zot fer kozri, zot plere, zot fer khoutba, zot plere, zot fer imamat, zot plere, zot pe esey lapes dimoun atraver sa. Zot pe esey lapes dimoun atraver sa. Nou pena pou al donn nou lapenn kisannla ki sinser, kisannla ki pa sinser. Sa pa nou travay, sa. Alor, nou pa prese pou dout dimoun zot sinserite, nou pa tom dan piez osi. Enn dimoun ki li vini fer khoutba, li plore, vedir li lor haq. Hein? Asraf vini plore, ar vedir li lor laverite. E bay. Me get so legarman ki li pe vini, li pe explike. Li pe explik. Li pe vinn ek akida Khawarij, me Khawarij ki li pe dir? Li pe dir kan to pou get zot salat, to pou konpar to salat sahaba, to siyam avek zot siyam, to pou koumadir to pou trouv bann la pe fer boukou. Ibn Abbas, kan li rant dan kan de Khawarij pou al fer deba avek zot, pou al fer dawa avek zot, li pe tann zis kiete, pe tann zis lektir Koran, pe tann zis lektir Koran. Bann Khawarij, se bann dimoun ki kan ou pou gete, zot pou kapav trouv pli sinser ki zot, napa, zot ordonn lebien, anpes lemal. Donk, pa enn dimoun vini plore, nou tom dan so lasos, me anmemtan nou dir, ena bann dimoun, ena bann dimoun, parski lor later la, pena zis move dimoun, pena zis ipokrit, ena bon dimoun, ena bann dimoun ki zot sinser, zot sinser, zot sansib, ena dimoun zot sinser, zot pa sansib. Li kapav koz ninport ki size, li pa pou plere, enn fason parle, ena dimoun, pou nou konpran, enn dimoun, so mama mor, ou trouv li pe plore, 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 plore. Enn lot dimoun, so mama mor, li pa pe plore otan. Toulede, mama inn mor la. Se pa koumadir sannla so kala inn mor, lot la so mama inn mor. Toulede mama inn mor. Sannla ou pe trouv kiete, boukou plere, li pe plere. Lot la, li pe trouv, li pa pe plere otan. Sa se enn zafer dan lanatir insan. Alor, ena sa, ena dimoun plere vit. Abu Bakr radiyallahu anhu, se enn dimoun ki li plere vit. Donk, Koran, enn liv ki selwi ki lir li avek sinserite, konpreansion, sa pous li pou ki larm koule depi so lizie. Alor, Abu Bakr radiyallahu anhu, kouma li koumans lir Koran, larm koule depi so lizie. Abu Bakr radiyallahu anhu, kouma li koumans lir Koran, larm koule depi dan so lizie. Vedir, nou ena anmemtan Abu Bakr radiyallahu anhu so degre iman, anmemtan nou retrouv Koran, ena enn mesaz ladan, ena enn mesaz ladan. Kouma nou kone kan Abu Bakr radiyallahu anhu ti pe kit Makka, ti pe ale, ti ena enn dimoun ti dir, "Non, pa bizin kite, retourne." Ibn Daghina, Ibn Daghina, li dir, "Non, enn dimoun kouma twa, pa bizin ale, res dan Makka, to pou sou mo responsabilite." Inn al koz ek bann sef Makka, pe Abu Bakr pa pou kit Makka, les li pou res dan Makka mem, li sou mo responsabilite, bann la ki dir. Wi, li sou to responsabilite, selman dir li fer so namaz trankil. Dir li fer so namaz trankil, parski nou per kan li fer namaz, koumadir, ouvertman, nou bann madam, nou bann zanfan res emerveye, res get li. Nou bann madam, nou bann zanfan emerveye, res get li, parski kan Abu Bakr radiyallahu anhu, pandan lanwit, li koumans lir Koran, li plere, vedir bann moushrik, zot bann madam, bann zanfan, zot trouv sa, koumadir, enn kiksoz ki zot pe trouv ena enn sinserite par deryer sa, e anmemtan pe trouv, koumadir, sa Koran la, Ena enn mesaz ki vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Enn personn gagn plere vit kan lir Koran, sa se enn bon sign. Enn personn plere pandan ki li fer imama, se enn bon sign, insha-Allah, insha-Allah, plere dan salat, li pa afekte sa salat la. Alor, kouma nou kone, ena kiksoz ki nou fer dan salat, li afekte nou salat, li diminie nou thawab. Oubien ena kiksoz ki nou fer, salat la kase. Enn dimoun pe plere dan salat, sa li pa afekte so salat. Salat ki nou fer an jamaat diviz an de kategori, jahriya, seki imam lir a haute voix, e sirriya, seki imam lir a voix basse. Alor, Aisha pe dir, kan Abu Bakr pou debout, li pa pou resi fer dimoun tann ou lektir. Li pa pou resi fer dimoun tann so lektir, vedir, salat, kan nou pe fer imam, nou lir a haute voix tou salat? Non, ena so salat. Seki Leprofet inn fer, lir a haute voix, nou lir a haute voix. Seki li lir dousman, nou lir dousman. Kan imam pe lir dan salat, li bizin lir dan enn fason ki dimoun konpran seki li pe lir, pa lir dan ou vant. Ena dimoun, li lir dan so vant, oubien dimoun, li lir, li pa ouver so labous. Ouver ou labous, ou lir. Lir for, pa lir dan vant, parski akoz sa, kouma dir, enn imam pe lir, nou par deryer, nou ekoute. Donk, kan dimoun pe fer imamat, li bizin lir bien, li bizin lir bien. Aisha ti extra kontan so papa, e se sa ki finn pous li pou fer enn demann avek Leprofet, pou pa met li kom so ranplasan. Li pa pe oule, kouma dir, dimoun gagn agase avek so papa. Si enn personn vreman li kontan enn deziem personn, li pa pou kontan ki sa deziem personn la fer enn kiksoz ki sa pou agas lezot, oubien ki sa pou okazionn bann lezot pran plezir avek li. Se akoz sa ki dan Lislam nou ena da'wa, nou ena konsey. Mo pe konsey twa pa fer sa. Mo kontan twa, mo pa oule, kouma dir, kafir kontan kan pe get twa, oubien Shaitan pe kontan kan li pe get twa. Aisha, kan li kontan so papa, li pa oule, kouma dir, dimoun pou al koz koze so papa. Li pe fer imam, li pe res plere, pa pe tann, pa pe konpran ki li pe lir. Aisha pe dir, atansion ariv sa. Atansion ariv sa. Li pa oule ariv sa. Li pa oule ariv sa, li dir, non, pa met mo papa imam. Pa met mo papa imam. Donk, ninport kan, kan nou kontan enn dimoun, sa se, kouma dir, vreman nou kontan li, nou pa pou kontan ki li al fer enn kiksoz ki dimoun pou koz so koze, oubien li al fer enn kiksoz ki sa pou okazionn lezot pran plezir avek li. Fer salat par deryer enn imam ki res plere, sa, li kapav vinn agasan pou sertin. Li kapav vinn agasan pou sertin. Sak namaz ki li fer, li res plere. Sak namaz ki li fer, li plere. Si li sa dimoun la, ant li avek Allah, si mo imam sa, be mo bizin reste, hein, pa akoz sa mo kite, mo pou ale. Me ena dimoun parfwa zot kapav gagn agase, kouma Aisha pe fer atansion dimoun agase avek Abu Bakr pou res plere. Kan Aisha so demann pa finn et aksepte, li finn esey pas par Hafsa pou ki so swe et realize. Sa prouve ki pas par wasila, li permisib. Pas par, alhamdulillah. Pas par wasila, li permisib. Aisha pas par wasila kisannla? Hafsa, li dir, linn koz ek Leprofet, li trouv Leprofet pa pe sanz so desizion. Li dir, Hafsa, dir Leprofet. Hafsa, dir Leprofet. Donk, dan nou bann zafer mondenn, nou servi enn dimoun pou nou gagn kiksoz. Par exanp, enn demann, enn demann, enn demann, ou pe anvi marye avek enn tel so tifi, ou kapav demande ou mem. Gagn drwa, pa gagn drwa? Gagn drwa. E si bann-la refize, ou gagn drwa ankoler? Pa gagn drwa ankoler, pou bann-la ankoler, to vinn demande. Pa bizin ankoler pou refize. Gagn drwa. E koumsa mem, enn dimoun, olie li al demande, fer malin, pa al demande, avoy enn dimoun pou demande, pas par enn wasila ki, kouma dir, to pe trouve enn posibilite la, li pli for. Alor nou trouv Aisha finn pas par Hafsa, kan li trouv, kouma dir, li pe oule so demann et aksepte. Li enn tipe dan natir de bann madam pou persiste dan zot bann demann. Li enn tipe dan natir de bann madam pou persiste dan zot bann demann. Alor, enn madam, li bizin konsian de sa. Parfwa, kan li pe dir enn kiksoz, li bizin poz kestion. Mo zis dir la, me mo pe repete la. Si li pe trouv mo pe res repete, be, rekile, pa res repet lesoz, sa kapav vinn enn koz, enn sours problem ant misie madam. Bann madam dan lepok de Youssouf, sertin dir par sa term la, Leprofet finn fer referans a madam de Al-Aziz limem, sertin dir Leprofet finn fer referans a bann madam ki ti ansam avek lepouz de Al-Aziz. Leprofet pe dir a Hafsa, Aisha, zot koumadir bann madam dan lepok de Youssouf. Zot koumadir bann madam dan lepok Youssouf. Bann madam oubien madam. Ena sertin oulama dir, Leprofet kan pe dir zot koumadir bann madam, li inn oule dir Al-Aziz so madam. Sa enn madam la, koumadir, li finn ena sa move la dan li, li pe fer tou pou, koumadir, lastik Youssouf alayhi salam, li pe fer tou pou, koumadir, sa pese la et komi. Swa sa, swa Leprofet pe fer referans a sa bann madam ki ti ansam avek Al-Aziz. Wallahu ta'ala alam, deziem la paret pli for. Madam, se enn fitna pou bann misie, bannla pretann ot ki seki zot kasiet, e bannla persiste lor seki zot oule. Alor, bann madam, Leprofet pe dir bann madam dan lepok Profet Youssouf. Bann madam dan lepok Profet Youssouf, ki finn ena dan sa bann madam la, zot pe pretann ot ki seki zot pe kasiet. Zot pe dir enn kiksoz, me zot ena enn lot lintansion, zot. Zot pe dir enn kiksoz, me zot pe oule enn, zot ena enn lot lintansion, zot. Zot pa, seki zot pe dir la, pa sa, sa, zot pe viz enn lot kiksoz. Sa enn, e zot persiste, zot persiste. Dir ki enn tel li resanble a enn tel, sa li permisib dan Lislam. Leprofet pe dir a Hafsa, Aisha, zot koumadir bann madam dan lepok Youssouf. Zot koumadir bann madam dan lepok Youssouf. Alor, fer enn resanblans ant de dimoun, ant de group dimoun, kan ena resanblans la, li permisib. Ki resanblans finn ena ant bann madam dan lepok de Youssouf ek Aisha? Bann madam dan lepok de Youssouf finn dir ki Al-Aziz, zot dan legarman okler, li kontan sa, li kontan Youssouf. Ki zot pe dir la? Bann madam pe dir, lepou, madam de Al-Aziz, enn erer pou li fer sa, li kontan enn zenn garson dan so lakaz. Sa zot parol, sa zot parol, zot lintansion ki ete? Zot lintansion ki ete? Bann oulama dir, sa se zot parol. Sa madam la, enn erer pou li fer sa, li al kontan sa zenn garson la. Sa zot parol, zot lintansion ki ete? Zot pe anvi get sa zenn garson. Zot pe anvi, koumadir, temwagn bote de sa garson la. Zot pe anvi trouv Youssouf alayhi salam. E kan zot trouv Youssouf alayhi salam, gete, zot koup lame tou. Koumadir, zot gagn sok kan zot trouv sa bote la. Alor, zot pe dir enn kiksoz, me ena enn lot kiksoz ki zot pe kasiet. Alor, resanblans, e bann oulama dir, Aisha pe dir, mo papa enn dimoun dou, pa met li imam, mo papa enn dimoun dou, kan li pou lir, bann dimoun pa pou tande, pa met li imam. Sa seki li pe dir, so lintansion seki ete, se pa dou, so lintansion se, mo pa oule dimoun agase ek mo papa. Mo pa oule dimoun agase avek mo papa. Se sa, sertin, Sheikh Bin Baz inn donn sa explikasion. Fodre pa enn personn li persiste dan enn demann ki li fer, si pena okenn rezon pou persiste dan sa demann la. Alor, ou gagn drwa fer enn demann, e ou gagn drwa osi persiste lor la, si ou 100% sir ou ena rezon, kiksoz la li koumsa, li bizin koumsa, ou dir e ou redir. Me enn kiksoz, li enn lopinion, e li enn sipozision, ou enn lopinion de ou par, ou dir enn kout, de kout, ase ar sa. Pa persiste lor bann lopinion, e sa, se sa bann kiksoz la ki amenn kasir dan jamaat. Se sa bann kiksoz la ki amenn kasir dan jamaat, mo lopinion pa'nn aksepte. Mo lopinion pa'nn aksepte. Be sa pa enn rezon pou kas jamaat. Mo'nn dir enn kiksoz, mo'nn redir enn kiksoz, e pa'nn pran kont, zot pa'nn trouv sa inportan. Nou respekte lopinion de jamaat. Persiste dan demann Leprofet pou dir lekontrer de seki li finn repete, sa ti enn erer ki pe kontredir lobeisans ki nou dwa li. Leprofet dir Abu Bakr, Abu Bakr, Abu Bakr. Pa'nn dir Omar, Omar, Omar. Leprofet dir zot pe fer kouma madam de Youssouf, de lepok Youssouf, zot pe fer erer. Zot pe persiste. Alor se sa rezon, bann oulama dir, se pou sa rezon la ki Imam Bukhari finn amenn sa hadith la dan Kitab al-I'tisam. Nou bizin obeir Leprofet. Leprofet inn dir enn kiksoz, enn kout, de kout, trwa kout. Li pe repet sa, vedir ena enn rezon ki fer li pe dir sa. Ou pa kapav dir lekontrer. Ou pa dir lekontrer. Donk, sa, li pou enn erer. Enn madam, li arive ankoler avek so misie, so deziem madam, sa enn kiksoz normal. Mo premie madam, li ena ankoler ek mo deziem madam. Li normal sa, pa koumadir pa ti bizin fer deziem nika la, alor, oubien, gete kan fer deziem nika, ena zis problem ladan. Non. Bann ti problem ant de madam, dan lepok, ant bann madam Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti ena. Donk, Hafsa ek Aisha, Hafsa inn ankoler avek Aisha, "Ah, twa la, problem mem ar twa. Ah, twa la, pa gagn dibien atraver twa." Donk, enn madam inn ankoler ek lot madam, li pa enn problem. Si ou ena kapasite pou ena de madam, lerla. Si ou pena kapasite pou ena de madam, res avek ou enn sel madam, sa se lanfaz ki nou met lor la, pa zis kontan marye, apre kan, koumadir, kan met lor latet, li pe trouv, koumadir, pe degringole, aster li pe res dan masjid aster. Li koumans res itikaf an deor Ramzan, akoz li fer deziem nika. Hein? E sa kalite la, non. Pa fer deziem nika pou res itikaf dan masjid. Sa, bann kalite la, li pa bon. Si ou ena kapasite pou fer lazistis, pou zer ou de madam, koumadir, ou ki ena lotorite, lerla ou fer deziem nika. Me fer deziem nika pou, koumadir, apre al kasiet lekor dan masjid, sa li pa bon. Hafsa finn demann Leprofet pou met Omar kom so ranplasan e Leprofet finn refiz li, li finn panse ki Leprofet finn ankoler avek li. Hafsa inn trouv, koumadir, akoz Aisha, Leprofet finn ankoler ar mwa la. Akoz Aisha, Leprofet finn ankoler avek mwa. Ena bann parol antre nou ki nou bizin pa pran sa exakteman kouma sa et prononse, parski li pa vre ki pa finn ena okenn dibien Hafsa finn gagne atraver Aisha. Hafsa ki pe dir, li pe dir Aisha, "Ah, twa la pa gagn dibien sa." Hafsa pe dir avek Aisha, "Ah, twa pa gagn dibien sa." Vremem pa gagn dibien avek Aisha? Gagn, pa gagn? Gagn, be Hafsa inn dir sa. Ve dir, ena bann parol antre nou. Nou bizin, koumadir, nou pran li dan enn lang. Linn dir sa, enn koze inn sorti dan so labous. E anverite, nou, ena bann parol sorti dan nou labous san ki nou ti ena lintansion dir li, koumadir, nou pa kone ki pou dir, par exanp. Par exanp, ena koze, enn dimoun malad, malad, nou al rann li vizit. Parfwa ki nou dir li? Ou bien. Me sa koze la, nou tou nou pe la, me kone nou pa kone ki sorti dan nou labous. Me koumsa, antre nou, parfwa, ena bann koze sot dan nou labous. Enn fwa, enn dimoun dan laport kot mwa, pa dir, enn pros. Korek? Li dir, "Ou madam la mem?" "Mo madam la mem." "E pa dir, mo madam kot pou ete?" Li dir, "Li pou la mem." Alor, se kwa, gete? E, pa inn trouv mwa. "Ou madam la mem?" "Mo madam pou la mem, li pros mo madam osi," setadir. Alor, sa, petet parfwa, li inportan konn sa. Kifer, parfwa, ena dimoun dir, "Wi, li dir mwa tel zafer." Me parfwa, bann koze sap dan labous. Nou pa mem kone, koumadir, ki ti bizin dir sa ler la. Nou zis dir, ki ti bizin dir sa ler la. Nou zis dir, alor, kan nou kone li koumsa, nou pa pou ankoler, li dir mwa sa, oubien li dir enn koze koumsa. Bann koze parfwa arive, sap dan labous, nou bizin les sa pase. Sa se nou explikasion pou zordi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.